Республикӕйы ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыцы рынчын адӕмы реабилитацион ӕхсӕнадон иугондты ӕмгуыстадыл дзырдтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Амыдта йӕ Битарты Вячеслав. Архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, барадхъахъхъӕнӕн органты, профилон уагдӕтты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Реабилитацион центртимӕ ӕхсӕнадон организацитӕ куыд кусынц, уый тыххӕй радзырдта регионалон ӕхсӕнадон организаци «Здоровая Осетия»-йы разамонӕг Дзасохты Таймураз. Ӕмбырды уыдысты дины кусджытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуккаг Малайнаг алчыр Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ, наркотиктӕ чи уадзы ӕмӕ сӕ чи парахат кӕны, уыдоны закъонмӕ гӕсгӕ карздӕр ӕфхӕрын хъӕуы. Цӕгат Ирыстоны муфти Гуӕцӕлты Хадзмурат куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕсивӕдимӕ профилактикон куыст кӕнын. Къамисы уӕнгтӕ ма дзырдтой шофыртӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕтгӕйӕ, наркотиктӕ сбӕрӕг кӕныны анализты тыххӕй гӕртӕмттӕ чи исы, уыдонимӕ тох кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл. Хицӕн ныхас уыд, наркотиктӕ арӕнты сӕрты ахӕссынмӕ чи хъавы, уыдонимӕ тохыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй наркотикты ныхмӕ къамисы куыст ӕрмӕст ныхӕстыл хъуамӕ ма уа. Министерство образования, Министерство спорта. Вот у нас центры социализации молодежи опять, Руслан, вот я о них говорю, да? Как они с ними работают? Как они с ними в районах работают? Никак. У нас в каждом районе есть такие центры социализации молодежи. Да, и вот надо, чтобы они работали с молодежью на улице, они для этого созданы. Битарты Вячеслав бахаста хъӕппӕрис наркотикты ныхмӕ тох кӕныны иумӕйаг республикон программӕ саразын. Мӕйы мгъуыдмӕ хъуамӕ цӕттӕ уа. Фыст дзы уыдзысты наркотикты ныхмӕ тохгӕнӕг къамисы уӕнгты хӕстӕ. Радон ӕмбырдты-иу бӕрнон адӕм дзурдзысты, сӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ бӕлвырд цы хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, ууыл.